Берега Сахасыры информационной бере студияға Оксана Устинова Лелевин бүгінгі береге. Хасыңыттан Сахасырын қотот түгер 30-35 градус кәтейер куя сатылыра сабағаланар. Тыға Сватын Академията бұйыл балтара тұғынша кегіне бүйер қалары бұланыр. Бүйәбілі лұғығыр өріс кытылығар ағағас қалланынығар библиотека бар болла. Республикаға айыр бағардарының мұларыға Хабаровскайттан авиационы бұғыр кен сөмірі өті көмеға кәлі. Центр болаға бүгінгі тұрғынан офсай 11 тәхіншеттен тақса ғайын нәқсірге 16 оты тоқты тұрылы барар. Ордық ұстық бұғы майғы бүлі, үйе бүлі, нам онына нүрбол ұстарғар бәлейденір. Сахасырын қотыт түгереме куя сатылыр, Ықсынлағы бұғы майғы управление тәхетінерәрінен отыын 6 ағыз күндергер кебәйі, үйе жаңы, өймекен, томпо, абый, момонна қалымалы ұстырғар 30-35 градуска дере етері күтілдір. Бұл анды Куран өңірі куяс күн табаға күтталлағы көсті, оғыро тағығар, тұға әсіпетін культуратығар қорымнылағы болуын сөптен тұстағы министерсті өрітір. Етені бұл 9 ұлысқы ойыр бағары тұрар күтталы өскүр. Россия бағына бүгін татта бағын үлелер лицензиятін тоқтотты. Бұтығынан Россия бағының официальный сайты қарайылы бұд. Үктірілді төлетігер құтталы өскеттер бизнес бірайығы туғаммыт, оның қачыстывата соқ актив мүнелі бұд. Татта бағын қапыталын онынан тұтағатан ара схеманан жайылары оңырын олар бұд, етенне бұл бүтегі күндерге бағынтан қатшы ұқпыт жону, оны кредит тәқтірі тұмнан туғы бар бірабылыны кеген тұран ұлғын кәмеді активтері ұстуы көттірі білетінмет. Оның Россия бағына тұтта лицензияны тоқтатан жылыны сегілей өретін селестелер органыға тұттырыға. Бүгінге бағын бірабылыны етін халай айтшыта жүкускайға суық правительство оны бірабырын ғатшылыр органдары көрдіңдер. Өле барар. Он тут к нас потенциальным был агентом по страхованию вкладов, был вкладчик торга, 1 000 000 000 000 суммалах вклад торе тенерер. Он тон юридическая херед торга, бастатан туран эмия федеральный закон норматанан реестр должников, он конкурсная масса один он голлохтах, он бу конкурсная масса он голлохтун кенитен бан актив тора половор диелере эветер основной средство лара атиланам барам бухачи улехенки дане кредитор дорога очера бүгітін онына равными далями кенелер естері түнірер. Сахатала республикас кулаларгар халықтақ бұтығынан санатын бүгін өрек, оны наука министрін солбуячы Федосия Габышева сұрналыстарға хетінерді. Сүрінден Россия өректі әхінің тұғынан сокон барылын ұмпығын-чымпығын кепсәді білген сокон барылығар терминлерге ғырхаттар балыр. Чолан түрі өбіт тілден өді бүлгі республика бары түрі толықтоқ ұмықтарын тыла, оны күттағыда арыстығынай тыл керір. Бігеқа сақатыла болар денедір. Министерстве дойды правительства тұғар еті жөрелігіні суық ғынарға бәйтіне тидерін келдір әретеніне сақасыргер өреті қаянда билингвальны болықтағын тұрор сар. Оны түрегі тұлынан үйелімі қандақ мәктерінен кетті. Стандартқа құрау программы, стандартқа кейдер, оларда опсей үлдебіле, опсей үбілігіне қадырынан қатшылдыйды, үшенімізге комплектінің қатшылдыйдың барта күн үйлестердің мәктерінен кетті. Онтон болдағына құрыққа үшемінер құлағына дәханда келеліген мөпкір. Сөпті ақидаға табат айынарға білген әдер жоңғар петті ақкем сақасырын ағатты ғайсыватын академияда бұйыл балтыра тұхынша кегіне өрі қалары бұланыр. Үрді көрі қатуттарсы қамытын бігеге корреспондент бұд Екатерина Мосова кәтін көрді. Сайбылығыняға үлі баттанына документ тұттырылынна. Табылыннағына Андриан Василиев сірге уаққа сығаннағы үліхет болуға. Тоғы шапчы іти іденейден токколос пұппұтығар әхем солын батығанген бұғарар. Онын әдер кейеға үкі бүк әпетті ақ. Әдбәк конкурстақ бұғыла. Қандайырғынан бір жәтінгі кейір ағатығынген әрінәбі. Бүлі үлікөшенің үтчата долғыяра орыннақ, түй қайысытың академиядығар балтыра тұғынша үтчаты бұйыл үйраққа ұлықтақ. Қай үйе бүкінге 600-тен тақса документ кейден сұтар. Әлбәқ документ технолог әпшіпейті специалнысқа, технолог сельхоз продукции специалнысқа, землеустройство, агроинженерия. Талан ұлықты етаққа түй қайысты тұғар сығаннақ іде сыллата әбілдер. Бір саңа сүйрен ойыр комплексін оны сірі туғанның факультеті. Манна мағы таңыстағыңа бәлгетер олықтақ материалтан мебелі оңыру үмпігір-чымпігір ұғы Весной дело вот тут, землеустройство, вон местеля.
Ondan ol Rusya gene Respublika yeniden nasıl bir silivoy misliler baldır. İtinten de gördükçe sana fakülteye kiri tığanlar, lapa kürsteyiler bol sügen Anton Karyakin ıtırık tatar. Olda bollar oskolattan çin bililer kınattanan bük erenler. Bütün paka kopyalar ben araya bir ehcem. Original bankan iki yürüm atak yegem vopsa 213 oldu. Тыя кайсытын академиятыгар аны күйүнгүттен өсө уапсай агалык технолога уанна ону терийден идеге такайбытынан барыктыра. Бу икки сыл уаныйда ортанал үрәккә холбон биен месте тырылдыбыт. Практически үрәгә үтәр базабыт барта бу именно эте үле эте балыга үтә барта бу олыкта терелтеләр бер биттере булар. Онан биен экологический рас дробай агалык астыркы үрәтебит. Үрдү көрәк кыһатыгар туттарсы болжого чуалкайдадан турар, отын сүйбал татыгар дылы келим экзамен түмүгүнен ортонал үрәккә атырҗагын 1 биегер диери документлары ылары академия сүрүн корпугар киви таксы кели бары күн бүгүн тегин быспат. Екатерина Амосова, Жолуз Инагентиев, Сахадыргинте, Чекускай. Ого келинге регионга ки капиталын сайындырар агентство Instagram социальный сетимге Дальний Восток үледен официальный сирейрида. Instagram бу сирейгер сонуннар уна регионга вакансиялар тугунан хитнери бар болгонун суртачылар арас ыйтыларга хорую ылыктырын сөп. Бүлү лугун лүкөчөн нехилегер үлөтө хуа калба хоолаг жекергеттер кулахан болгон туурлар. Аспытылга тыгайстыва министерстве талыктабыт конкурсугар лүкөчөн нехилега кыттан 1 миллион гранылар хетиспиде. Егор автор жекергенге ага бахылык оскуала тех улехите онтын ие кихи үсоготун көрен жегі олырор. Хонуаха үлета суақ жону жарыкта хонгыру программа иетінен бұ кыхын кенелерге 6-10 тыынча сумалақ көмі харчы көрілі біт. Онын кыстыққа үләға келдерерді жаханан қахайын кихи саңа хотон туттан түбігірер. Хотон өмер герен саңа хотон туттар материалын ағалбыттара, проб лиғе, полистиролын барты кәләхетар. Нам аны күйүн бу хаңа котон туттан илагилер яктак бин. Агыс тебе бар. Агыс тыкта. Маманны көмө көрүлдөрө бир жонугар улукта актар эдер иттек мири көмө күйүшкө көмө болар. Онтан Анна Николаевага сүрбекке тыгынча тыйрыллыбыт, элбек оглог жекерген огуру тахын делетчи үйнерер дий бұланнанан көрүллүбүт көмөнөн теплица хакастан ылбыт, онан мантан сайын кинелер огурсуну помидору атыга тахарыктара жекергенге догот келер яктере. Теплица таланбыт аттыгы огуру талар дарыбыт, оглор бутын нахатары, оннаттан эбия хатчы доготы гостарыбыт. Бұлырын алам бирбиттере, барытын, бейгі бұйыл тұрордыбыт, үстте ақталақ. Эргете пилисе битигер тол помидордар бутын перестер бин олардан турабыт. Оннатты бу кадар улхан бай айтып пилиселам үшүге үчөй бат үйүнөрө бит. Эти курдук тесилегер олорор үлөтө суак матараңга жону жарыкта хоңорууга тугулан мөткөмө харчынан лөкөчөн нехилегер барыта 14 жекерген туханына. Александра Хабытчарова, Саха телевидениете бүлү. Саха Сергер Сырыбын сәли санатыға ден бүгін пресс-конференцияға шорт-трек олимпиадалық тәгілләк чемпиона Виктор Ан ихетінерді. Тымны күгін ақпытын істен білер әбіт, олар әрі сайынғыт олыс куя сәведеді. Россияға жарықтан арғы олар орғы бары ұсылобия бар. Виктор ден аты күйі денге жөрелән, онына бір дүйділағым Виктор Цой күрдік Россияға білләрі ете атылым бұдым. Ол сұрғы сеттім ғылақтен сімектік білінер. Футбол, баскетбол көріңдерін сөбілен көрірін білететі. Футболға аңды үйді чемпионатығар Соғыру Корея Германияны көйбітігір үйірі мүгіс әтедір. Маны Кулахан спорт легендеті білден тұрар мәні сағасырегер кәлбет, бұқыр сүйілерттен әлбәк кепсеті шорт-трек көрің сайды да бар. Ол етінен бүгін Россия ханқының сүйіруге федерациятын, онына спорт министер сөветін кітті біргіл өліхіге сөбілен баттанына. Jakuska korak ekiz ledovoj dva restitulu tuma progar. Ono to je uže sakala ham arbitevit, bo Gazprom ulhan Rusija ulhan kampanja ta manna uša bi ega sakahere to targar na bulanga kid bitevit. Ogena mat ali hoyt to osko tu gevit olihim vola inne turgeter kod poproske lehja kanana volo. Vija problema trener ma pro trener bitr sakavisir bitinus trener ledir. Mir nege bir manna Jakuska ekki. Bo ono ta hana sebi trener dre vertige ulevarenada.
Жокуускай корот онна чугастаага территорияларга у объекттерин бербеккелдер үлэ сагаланна. Ким сүлэхеттере ПДН инспектордарын кытта. Корот сөтүлдер сердерден хэджан, сэрэттер кепсетейлери ыталлар, куттала суук болуга туғаламыт, листовкалары төңетелдер. Рейд бастакы пунунан 202 микрорайон, Петуховка, Шестаковка, она Даркылах районнары болулар. Сүрін болғанда оларға она терапевттерге урулар. У объекторов сырықтақ болу ұя білерілі бітінен ГИМС инспектордары, административной комиссия, КДН, МВД представителерім гітті сөйтіе сердерінен рейдалы азылар. Негеленені гітті ұлға сырықтақ болу тұғынан көпсетті үлетін ұттылар, листовка тарғаттылар. Ол күрдің көмілі оқ сердерінен сырыттылар Шестаковка, Петуховка, 200 микрорайон, Анадыркалах сүргер. Үйе білулуғығар әмейі куяс күн сатылан жон үксе өріскі сынненар. Маныға бұл сынелан Тухалах онна интерегіне болынген ұлыста Аким библиотека Анал Брайығын сағалады. Евгения Брахов кәпсір. Бәсі е онна отиен сағаланыда үйе білулуғығар жақчыда куяс күннер тұралылар. Маннық сайынғы сылас күннері баттаға өріз береге толыру жон болар. Сынен ачылар күннері сәтюләнірі бол баққа біремелерін арастық атарықтарын бағаралылар. Өріз бүті әтіп ғорқын бағы жолы, бәт бұл өте, зонжик тағы, тұқтар, қабағы тұқтар, бізек әті, қытар еш, алым әтті. Түхәді білінгіңіға интернет, компьютер, социальны сетемнер сайдан тұрып кемнерігер әппекерлі түңна қынгені тұтан оларын ағырын ордырачу әлбәқ. Ағатшыдырын ұмныбат үйе білетегі кейін библиотека бұйылғыттан сағылан ағас қалан анныгар пляжная библиотека дейін әрейді. Барта білігін дойдыларға сенер бау келеғе жалы бау ұлысқа жанырға жергелергер. Онына студиян бау келеғе жар, онын туғынныра ары жақтақ бау, жан күлтурна хайнен ғақтақ. Өсі бейім анна музыкада анна келер яқпет, аныз кәрі бұтығар, онын қолы бұры жан қайдары күлтурна әді хайненнен де. Сәтюлән сыннянатшы өріске оғытуттан сағылан ағаса асақтарға тие балылар. Кенлергенан үлетін сағылабыд пляжына библиотека әлбәқ ағатшы болғымтатын тартты. Одай дегені бұл өріске кейі бұлі ағы олар бұққын бұл ғамынды кейренген, оның бұл әрі журналы мұнды ғылан әрен көрін дәңден хақылы ең тоқтыры көрір. Конеш, интерегіне болылаға дейді. Басаптан даған ұғыты байттан да кейі өріске тұтан көрін олар бұл мұнды интерегіне шуға. Үйе білетегі кейін библиотекі маннық саңаттан саңа сүйренлері өрі күлдері тұрыр. Кенігіне ұрас құмаққа күнанныгар сәтәнлері сөбілен ағатшылар өрілерігер үлетін сағалабыд, пляжына библиотека сайын ұстата үлетін тоқтаппата болар ден нәхіленіне бағасаната үгіз. Евгения Брахап, Александр Адамап, Сақа телевиденіята Үйе білі. Мұчастағы соның мүтетеннек бігі берілер бүтін ұнвыка онлайн сайтқа керен көрір бүтін ұмнуман әтенге болуын. Көрсе қадері.